na tsaka na mina na tsaka swinene mo mtsamtsam pfuxela. tsaka swinene dokodela mi burisana na Giyani View aka mixo wa siku ra namuntlha endzhaku ka masiku ku ri na ndhuma ku ri dokodela va pfukangi but Majula va pfukangi yena a ya kwini a nga pfukangi swi fika ni le Joni sweswi mi nga le kaya mi nga vuya miri wu nga tsaka mi nga angula mi ku yini? Ni twa ni tsake ngopfu ka loko miri wa mehe wu ve blind band nkuna va te va ta ni teka va ni heleketa aka madokodela ni ya fakiwa ti-drip a ni nga tshembi ku leswi ni nga ha vuyelela sweswo xiyimo xo fana na la se na titwa ku hawa hi mina leswi ni nga ta vulavula xona aka muti wa mina ni nge suki leswi ni nga ta dya xona ni ta dya lexi swekaku hi mhani Khubani leswaku ni ta suka ni ya tshama aswibedhlele ni nge swi koti ku ya tshama swibedhlele hi ku ni tolovele muti wa mina hi leswi rihanyo ra mehe leri nga na xin'wana na xin'wana mhani Khubani va ta ni languta laha ni ta vonana na vona i mhanintsongo wa mina hi lexi ni nga ta angula xona a ku lava ku ni pfuka ni ya kun'wana na ha ya kun'wanyana. A hi languteni tatana Nkuna or Nkunasi va vuye va tikomba va velerisiwa ngopfu hi vanhu lava va taka va ta mi pfuxela tanihiloko mi ri celebrity mara va ta laha va khome mabyala va mi nyika mafole n'wehe tanihi buti Majuli dokodela Majuli yena a ya kwini n'wehe mi angula mi ku yini endzhaku ka loko va ta va kombisini Nkunasi ku ri kahle a vule ku swi tsakeleni kumbe a vule ku swi laveni loko vanhu va ta sweswe ni swi twini sweswe na lava nga vula sweswo a ni swi tivi swa ku i mani hi ku laha a ku nga ri na munhu laha tisaka swa mabyala swa mafole swa mabyala a ni tinwela hi timali ta mina mara leswaku no njhani a ni swi twisisi hi swona leswi nga ka ni nga swi twisisi. A hi languteni sweswi mi vuyini no tshemba ku mi vuya tolo musi ni vuye tolo loko ma ha ku vuya tolo obvious ma ha fanele mi landzela swileriso swa vadokodela ku va ku mi nga tihlanganisi na byala na fole mi nga swi kota ku vhemba mi tshikini kumbe mi to yima swa xinkarhani nyana a ni ta vona kwalaya ni nga va ni tshikini swi ya hi ku wa tshika ku yima nkarhi for swikarhani nkarhi wolowo ivi right i tlhe i vuyelela. I know kisini nkarhi wun'we dokodela mi nga kwini ka vaseketeri va n'wina na vaseketeri va Giyani View vaseketeri va mina khensa leswi mi nga ni seketela ku ni vulavula swona se leswi ni lava ku vulavula swona ni languteni mi ni pfuxela mi nga tshiki ku ni pfuxela hi ku vaseketeri va mina hinkwani tiko hinkwaro misava hinkwayo hi lexi ni lava ku mi byela xona hi me buti Majuli.